Ko Pūniui Watercare he kaupapa whakarauora wai e tū ana ki tētahi o ngā marae i Waikato, me te aha he maha ngā tūranga mahi kua hua ake i a ia. Ko te nuinga o ēnei tūranga he tūranga kaitiaki, ā, kei hea kē mai hoki he kaupapa i tua atu hei whakakorikori i ngā whatumanawa o ngā uri tāngata whenua. Anei rā a Te Rauhiringa Brown. He whakarauora i te mauri o te awa o Pūniu te mahi. We're planting a bit of mānuka, whanake, karamu and harakeke. Ka mutu, he kaupapa kia āhei ai ngā mana whenua kia riro tūranga mahi whai tikanga i ngā marae i Waikato. Kāre tu atu ki te wā wai Māori. Ka mate te wai Māori, ka mate te tangata. Ka mate ngā mea katoa ki runga ki a Papatūānuku. Me horoi te toto, ana, o ngā mea katoa ki runga ki te papa o te whenua, ana, he oranga tēnā mō te tangata, he oranga tēnā mō te, te ao. I ngā rā o mua i noho te awa o Pūniu hei puna ora mō te iwi, heoi i tēnei wā tonu, kei te mimiti haere ngā tuna, ā, kāore te tangata e āhei kia kauria ngā wai. Nā whai anō e ngāhorohoro haere ngā puke o te awa nei. The kaupapa is first and foremost about restoring our awa. Puni River Care is the waka that enables mana whenua, tangata whenua to be involved in that process through meaningful employment. Kaitiaki o Te Awa Puni project is a five-year project and we're currently in year three. Our aim and goal is to plant 40 to 50,000 trees per year. Currently the total trees planted is 137,000. Me te aha, i waimarie te hapori i te kaupapa nei, nā runga i te whakatau kia noho te kaupapa hei mahi matua i te wā o te noho rāhui. Is that we're, we're, we're tikanga driven. Everything we do has a wairua component. So it's more than just about growing and planting trees, um, although we do that very, very well. Um, it's about how we do our mahi and ensuring that we live our mahi as well. Waihoki, kua whakarite ngā kaitiaki o Pūniu i tētehi rauemi whakarauora awa hei koha ki ngā tini marae o te motu. PRC gives the opportunity to marae, hapu and iwi to become kaitiaki within their own waterways to uplift the mauri in the awa and boost the life force within their families to live in a sustainable world. Ā, koia rā te whakatinanatanga o te kōrero, ko au te awa, ko te awa ko au. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.